كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гелейик экинчи гьадисге. 842-нчи гьадис. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Гьали бу биз обычно гёреген тюш яна гьакъында. Пайхаммардан эшитдим деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам айта туруп: إذا رأى أحدكم رؤيا يحبها فإنما هي من الله تعالى. Сизден биригиз оьзю сююнеген, шат болагъан тюшню гёрсе деген, яни гьалал якъдан, озокъда, адам гьарам затгъа гёрсе шат болайыкъ тюгюл, о тюшюнде гьарам гёрейик булан, Аллагь сакъласын. Бир яхшы тюш гёрдю. Шо, сиз билигиз, Аллагьдан деп айтды, азза ва жалла. Шо тюш Аллагьны янындан геле деп. Ва сиз, Аллагь, сен айтгъан кюйде бир ял болуп, бир настроение гелип, шат кюйде турдунг буса, فليحمد الله عليها, Аллагьгъа макътав этсин дей. Муна, алгьамдулиллагь, не арив тюш гёрдюм. Например, ата-анасын сагъынгъан эди бек. Гетгенде дюньядан кёп заман бола эди. Арив олтуруп ата-анасы булан хабарлап, къучакълап, сёйлеп. Арив тюш тюгюлмю дагъы? Алгьамдулиллагь. Аллагьгъа макътав эт. Сагъа шанс берди гёрмеге. Яда уланы оьлген эди тезден берли. Гёрдю. Гьали, масала, тюшюнакъда гёрюп болмайгъан ерде уланы бар буса, яда бирев бар буса ювугъу. Шону гёрмеге къойса, адам алгьамдулиллагь деп сююнмейми? Гёрюп гелдим, къара, ял болдум, гёрюп яхшы экен, бары зат нормально экен. Тюгюлмю? Шону йимик Аллагьу Таала сагъа гёрсетди, нечик ата-ананг онда яхшы экенин. Шогъар алгьамдулиллагь дейсен. Муна биринчи айтма герек зат, яхшы тюшню гёрген заманда. وليحدث بها, сонг деп айта, шо тюш ниъмат. وأما بنعمة ربك فحدث. Аллагьу Таала берген сизге бир арив ниъмат бар буса дей, айт дей адамгъа. Ону айтасан эр-къардашларынга, къызардашларынга, валлагь, ата-анамны гёрдюм. Валлагь, яда шулай бир женнетни гёрдюм, къара деп, олтургъан ерде айтасан, муна жыйылдыкъ, гёрдюнг чю арив тюшню, ону яшырып турмай айтасан, валлагь, гёрдюм, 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 шулай гёрдюм. Негилерде гьасирет болагъан кюй, я Аллагь, бизге де гёрсет дагъы шо женнетлеринги. Я Аллагь, бизге де гёрсет дагъы Абубакар асгьабаны, Умар асгьабаны, пайхаммарланы гёрер эдик деп. Булар да тилемеге сюе Аллагьдан, эсине тюше. Гёрдюнгмю? فليحدث. Озокъда, ону айтма ярай, масала, сен тюшюнгню айтгъан заманда сени тюшюнгден сююнеген адам бар. Амма бир терс гьакъылы бар адамлар бола. Пайхаммарны тюшюмде гёргенмен дегенде, нете башгъа? Тюшюмде гёргенмен, Абу Жагьал да гёрген болгъан пайхаммарны, ачыкъдан гёрген, сен тюшюнгден гёргенмисен? Бетге-бет гёрген, Аби Лагьаб да гёрген. Башгъа женнетге бармагъан, олар да капир кюйде къалгъан. Башгъа сен тюшюнгде гёргенмен не бола деп, бир сансымай, адам пешемей сёйлей. Гьали сен тюшюнгде гёрдюнгмю пайхаммарны, айтма сюе, гьа, сен яхшы адамман деп айтма сюемисен деп, сагъа чанчма сюе. Сен ону пайхаммарны гьадисине де тынглап, яхшы затны адамлагъа айтайым деп айта тура эдинг. Бир къонгузакъ йимик бир гелди бу сёйлей. Озокъда, وأعرض عن الجاهلين, олай адамлар айтгъанына да гьукму тарыкъ тюгюл. Огъар арт берип, шуну башгъалар пайдаланса, пайдалансын. О оьзю, оьзюгер алажакъ о жазасын. Шолай адам оьзю гёрме де гёрмежек пайхаммар. Сансымай сёйлеген адам гёрме де гёрмежек. Абу Жагьалны о гёрсе де пайхаммарны, Абу Жагьал бетге-бет гёрсе де, о инанмагъан пайхаммаргъа. Пайхаммаргъа къаршы дав этген. А сен инангъансан чы. Расулуллагьны сюеген саялы, сюймекни аламатларындан чы кёбюсю гьалда сагъа пайхаммар гёрюнегени. Сен пайхаммарны сюймей бусанг, пайхаммар алайгьиссаламны сени бир оьзю де, Аллагь да билеген хасиятларынг болмагъан буса, сагъа гёрюнмежек эди чи. Шолай айтасан, сени айтагъан заманда шо яхшы тюшюнгню, не тюш болса да, шондан сююнегенлер бар ерде. Англашыла? وفي رواية, башгъа риваятда айта: فلا يحدث بها إلا من يحب. Пайхаммар алайгьиссалам айта, айтсын деп айтгъан эди чи. Башгъа гьадисде айта, тек айтмасын шо сюегенлерине тюгюл эсе дей. Масала, оьзю тюшюн айтгъан заманда сююнеген адам. Балики, тюшюн айтгъан заманда бир яман гюллейген адам болуп бола. Гюллеп, гюнчюлюк этеген адам, масала, олай адам буса айтмай. Пайхаммар айта, айтмасын сюймегенлиги. Бу яхшы тюшню гьакъында. Гьали яман тюш бола. وإذا رأى غير ذلك مما يكره. Пайхаммар айта, къачан инсан гёрсе оьзю сюймейген затны, не зат болса да. Сен айтагъанлай жагьаннамны гёрдю, сен айтагъанлай ябуша туруп гёрдю, сен айтагъанлай уьюнде гьайванлары урланып гёрдю, уьюне от тюшюп гёрдю. Аллагь сакъласын, я Аллагь, там шайтан, дут шайтан деп ала чы. Гьеч ягъы сюйсе, яман тюш эди. Яхшы ери ёкъ, тутма сатдагъы ёкъ, яхшы деп айтмагъа. Гьа, не этесен? Успокоительный дарманлар ичемисен гьали? Башлайгъан гьали. Бар чы, гьалак болгъанда успокаивать деген. О да ярар, о да ярар гьалак болгъан заманда. Тек Пайхаммарны гьадисини суннаты недир? Гьа, Къасим? Сол якъгъа тюкюр, альгьамдулиллагь. Сол якъда къатынынг бар буса, огъар тюкюремисен? Къара. فإنما هي من الشيطان, деди. Яман тюш шайтандан, деди. Къара, субгьаналлагь. Гьали магъа булай болажакъ, къатын аякъ тиреп, бар гьали печени сёндюр, гьайванланы бер, араланы деп, къоркъма, дей. Шу шайтандан, дей. Пайхаммар сюймей муъмин адам къоркъуп гьалак болагъан затдан. Шогъар внимание берип, шондан къоркъма, дей. فليستعذ من شرها. Шо тюшню яманлыгъындан сакъ болсун, дей. Гёремисиз? Значит, яманлыгъы болуп бола о тюшню, эгер сен поддаваться этсенг шогъар. Къоркъуп шондан. Ав, не бола экен бизге? Банкрот болабыз бугъай къатын деп. Къоркъуп башласанг, она гьана шолай зат болма, шону яманлыгъы сагъа болмасын учун. ولا يذكرها لأحد. Биринчилей яманлыгъын, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллагь булан сакъланаман яман шайтандан. Аллагь булан сакъланаман шу тюшню яманлыгъындан. Шу гёрген тюшню заралындан, шу тюш бола алмакъдан сагъа, къара, айтма герексен. Не зат буса да гёрдюнг чю сен шу тюшню. О саялы шу тюшню заралындан Аллагь мени сакъла деп Аллагьдан тиле биринчилей. Сонг ону айтма къатынгъа да, айтма яшчыгъа да, валлагь, шулай яман акъараплар бар эди, уьйге толуп гирип геле эди, аузу биллагь. Айтма, къой еринде, шайтан уьлсюн еринде. О сюе о якъгъа, семьягъа бир къоркъув гийирмеге. Сен эргишсен чи, къатып тур, этсенг баракъ къайтып. Ону ант этген булан о гёрген акъарапланы чыгъармай чы тюшюнгден. Болду, болду. Сен де сакъла. Шону билмей, кёбюсю адам яман тюш гёрген заманда, къатыны буса да, эри буса да, тургъанда, валлагь, къатын, булай тюш гёрдюм, яда къатын, валлагь, эрим шулай тюш гёрдю. Не этесен? Къара, билмегенликден чи шо. Гьали шону айтып, оьз-оьзюне яман этип къоюп бола. Айтмасын. فإنها, шу эгер айтма да айтмай къойса, Аллагь булан сакъланма да тилесе, لا تضره, дей. Пайхаммар токъташдыра тура. Шо гёрген тюшю бир зарал да этмес шогъар, дей. Не психологический, не булай моральный яшав якъдан да этмес, дей. Битди. А сен о тюшню неге айта эдинг? Айтсанг, сакълыкъ болар деп айта эдинг. Муна гьана сакълыкъ болагъан кюю. Давай. والحمد لله رب العالمين. Бармы яман тюшню гьакъында сорав, мен айтмагъан затланы арасында? Булай Аллагьу Таала сагъа тюш булан сагъа англатып да бола, что болмай. Биз алдагъы гьадислерде охугъан эдик. Яхшы адам буса да, яман адам буса да, герти тюшню гёрген бола дедик. Яхшы адам герти тюшню гёрежек, Аллагьны янындан огъар как яхшылыгъы саялы ниъмат болуп. Яман адам герти тюшню гёрюп алып бола, Аллагьу Таала огъар эс тапдырмакъ учун, эй, эс тап. Шулай зат болажакъ сагъа деген. Например, авария болуп гёрдю яшы. Гьа, гьарам кюйде яшына къарамай эди, сюйгенин этме къоя эди яшларын. Бир яшын Аллагьу Таала гёрсетди тюшюнде. О герти тюш бола эди де бу. Бир эс тартдырмакъ учун. Бир гесек алда меники болгъан эди. Бир серьёзно къалмагъан болгъан. Яда бир ичеген адам, бир ичип юрюп турагъан адам, тавба этмей эди, ичген кюйде авария этип гёрдю тюшюнде. Мен шуну бир тюш гёремен гече, бир шуну къалмагъалны ичиндеги булары, гече тюш гёремен, бир ябушаман. Мен о адамны, дюньялыкъда мен ону булан ябушуп болмайман о адам булан. Бек къувватлы адам о. Мен ону йыкъдым ону. Мен оьтдюм ону. Тюшюмде. Юрегиме пайхалыкъ гирип къалды. Шу къалмагъал не решится этежек, мои производят. И само по себе шу вопрослар решить этилмей къалды. Алгьамдулиллагь. Магъа болады, гьали, гьали болады. Само по себе решить. Гьали сен йыкъгъанмусан яхшы, о сени йыкъгъанмуса, айтмай къойма тарыкъ эдинг. Яман тюш бола эди о. Битди о ишлер, вакъти къайда эди. Шу Аллагьу Таала шу. Значит, сен сюеген кюйде болгъан, айтгъанынг, къара, сен парахатлыкъ салды магъа. Сен сюеген кюйде болгъан. Шу эртен тургъанда уже парахат болдум шу вопросумдан. Мени шу болгъандан сонг шу вопросум чечилип къалды. Шу Аллагьу Таала бир парахат, юрегиме сабурлукъ салды, зат салды. Гьали мен къоркъгъан эдим, яман тюшюмю гьали, бу къоччакъ адам дегенде, яман тюшюн айта тура, муну айтма ярамай деп айтгъан дагъы деп. Тынглап токътагъан эдим, гьали шу яман тюшюн айтамы деп. Сени пользанга болгъан тюш, яхшы. Гёресен, Аллагьу Таала юрегине. Битген сонг, заман гетген сонг ярайды ону. Не, яман тюшню бир заманда эсгермейсен. Битди. Къайтарып эсине тюшюп геле алып бола. Яман тюш бир заманда да эсгерилмей къалма тарыкъ. Масала, булай бола чы бир, хапмайлангъан бир зат, хап, тюшюню башын юлкъуп алдымы, сен айтагъан кюйде, о сагъа гьали бир зарал этмейли эди, сигьру этмейли эди, яда бир зарал этмей, сонг тайдырдынг, алгьамдулиллагь. Уже яхшы тюш болуп токътады о. Амма хапгъан буса, агъуланып аягъынга шишген буса, авурма башлап, гьа, о яман тюш эди. Уже яман гьал гелтире халкъынга, къоркъув гелтире. Хав уянып геле, йылап, бир зат боламы экен? Къоркъув геле. Олай тюшню айтма, аузу биллагь, и битди, бирев айтма. Дагъы Ибну Сирин айта болгъан: «لا تعص الله في اليقظة فإنها لا تضرك», – дей болгъан. Бир яман тюшлер гёрсенг де деген, сен болгъанча гюнагьлардан сакъ бол дей болгъан, гюнагьлардан. Сен гёрген яман тюш буса, сагъа зарал этмес деген. Гьа, сен бу затлардан англашыла, тюшню заралы бар, сен ону булан арив къаршылап билмесенг шону. Къоркъсанг шо тюшден, шону адамлагъа айтып айлансанг, значит, шо тюш де боп-бошуна къалмай. Яхшы тюш буса яхшы бола, яман тюш буса яман бола. Шо сен Аллагь айтагъан кюйде, Пайхаммар айтагъан кюйде заралындан сакъланмасанг. والحمد لله رب العالمين.